Gol untuk kategori kelima berkenaan oh, 5-0. Pergantian pemain dari SMK Federasi Kedua nomor 12 masuk nomor 9.
Gol untuk Angkara dari Tojo. Cetak nomor 26, skor sementara 6-0. Lanjut, pedaikan. Di luar, di luar.
Ah, hey. Pertandingan dari di R kan dari satu jadi kiper kemarin. Gol SMK Pegel Kedua. Skor sementara 8-0. Pergantian pemain dari SMK Pegel Kedua. Keluar nomor 16 masuk nomor 13.